Bicher vun der Bibel an enger Minutt, Déi zwee Bréiwer un den Timothée. Den Apostel Paul schreift zwee Bréiwer am Neien Testament un de jonke Mann Timothée. De jonke Mann ass och e Judd, mee hie gleeft och wéi de Paul un de Jesus Christus als säin Erretter, als säi Messias, als säin Här. An dee jonken Timothée huet wichteg Aufgaben. Hie muss ënner anerem an Ephesus Ältesten asetzen, hie muss verschidden Aufgaben do maachen, fir Uerdnung suergen an enger Gemeinschaft, wou gewëss Erausfuerderunge si, verschidden Heresien ënnerwee sinn. An den Apostel Paul gëtt em do ganz vill Rotschléi. Hie gëtt em Rotschléi, wéi een Eelste kann erkennen un hire Charaktereigenschaften. Hien erkläert, wéi d'Verhale soll si vun de verschidde Geschlechter an der Gemeinschaft. Hien erkläert, wéi eng Aufgabe ween wou huet an wéi een zu Gott biede soll. Et kéint ee soen, et ass e Bréif un e jonke Paschtouer oder jonke Verantwortlechen an enger Gemeinschaft.